Ada Igbo anatago, abụ m nwa afọ. Nye menya nɔvi ŋkume yi ke nènye ne fofowɔ. Menɔ megbe ne zi ɖeka teti kpɔ le eƒe ɖoɖowo me. Megba tsi dzi o. Ele fiaɖugbe zã ɖe ya, makpɔ ale yi le awɔ agogoe be nekpe ɖe ye ŋuti ɖa. Nɔnye, nye mema yi o, wò ŋutɔ hã nènya. Meka nu yi wòadi o. Mayi ava ɖo Rasta ƒe bɔbɔha me. Ye mana ɖa la si nam. Nu kae nègblɔ efia mese? Mele be make gblɔ nya na wò. Vɔa nese. Mele wɔ ge kpoe eye wò ŋutɔ hã nènyae be mele wɔ ge. Mekpɔe be le hiã katsotso. Katsotsoa? Maxɔ katsotso le ame yi ke wo nedzi be mawɔ nu yi nedro wo asi mea? Katsotso yi netso gbɔgbɔ vɔ̃ewo ƒe dɔlawo si mea? Oh. Chimo. Nkịtị ekwe. Amụrụ gịnị? Amụrụ nwa nwaanyị. This is just the beginning. Enye ye nye gɔmedzedzea. Metsri fiaviwo ɖo kama ƒe nya gbɔ. Yi ne tɔnye gblẽm da ɖi, ye wòɖo ya ɖo ɖe Amerika. Afi ya ye míele ame yi ne ɖo ŋusẽ woakpɔ ge le ya. Fiavinye, nunana tɔxɛ yi ke medatsɔ do wò zɔ na wò enye ya. Yes. Nenye be wotɔe keke la do dzidzɔ na woa, alo woakɔe akɔ wɔ pepper soup nɔ ye la kplɔ. Ɔsanga alo? Yema, Ɔsanga, tɔdziyila. Ɖe kpekpe yi ke nèkpɔ be la vivi nunye kpɔa, wòawɔe ɖe edzi. Mele edzi ma aƒetɔ, ye wòavivi nyui ɖe. Eme kɔ. Ke ne le nenema nye ŋutɔ mayi ɖe fiasã ƒe dzodoƒea, ye mava ɖe ɖe nye ŋutɔ asinye dzi wòado dzidzɔ nɔ. Adaeze anatago, Ada Igbo anatago, abụ m nwa afọ. Fiavinye, efia ŋutɔ hã yeƒe akpa doa dzidzɔ nɛ. Nenye akpa ɖaɖatɔ ya sẽ ŋu le me ŋutɔ. Wow, mele tsɔtsɔm nam o. Enyo be woatrɔ gbɔ va aƒe. Oh, aƒeme. Fiavinye, leke nèyi ɖo? Nyui ɖe ŋutɔ nɔnye. Mi yi ɖe nuɖuƒe adodo yi ke ne le dua me. Ye ŋutɔ ke le gbɔgblɔm bena yemegba le yevu ƒe nuɖumɔ dim o, be kɔƒe me nuɖu ge ye le. Ye mena wònya be nyemeda asi ɖe eƒe kɔƒe be nuɖumɔawo dzi o. Ao, gbe ɖe. Me yiwo mele bo aɖeke nu o be teƒe nyi ge ma, wɔamenɔwo. Menye fiavi abe wò alo fiavi abe ye hawo yi ne gbɔ tso Amerika o. Mi mate nɔ lãmesẽ me nenye be mi va nɔ anyi ɖe kɔƒetɔmɔwo dome ye wole ʋeʋẽ do ŋɔtsi me ne mi o. Nya ke ma, aleke ta miava ɖu nu anɔ aha le fi ma ɖo? Nɔnye, enya ma tutue megblɔ nɛ. Yi me dze agbagba eye meɖe nu ɖeka eve aɖewo gɔme nɛa, ese eɖokui me. Ne le nenema, míadze nu ɖe sia ɖe gɔme tsɔ. Ƒo ka ɖo ɖe le kaƒomɔa dzi. Ema megbea, dzadzraɖoɖo la dze gɔme le srɔ̃ɖeɖe be kɔnuwo megbe le tsɔtsɔe me. Enya ma nya sese. Akpe na wò nɔnye. Fika siki ɖe? Ŋlɔ be ame ma. Le vinye ame etɔ̃wo domea, eye nye ame vɔ̃e ɖi wo ame sia ame. Ŋlɔ be ne míakpa ŋkɔ míaƒe ɖoɖowo. Mi mate adzi akpɔ le afi aɖeke le fifi mo. Enyo nɔnye. Mebena ɖe nu yi ke ŋuti ye míeƒo nu tso fɔfɔ mea ɖe. O, ema. Kplɔ do nye. Let me show you. Anatago abụ m nwa afọ. Ama m ihe m na-eme. Rapụkwa ka m si eme. Ejikwa m uche m. Abụ m nwa afọ. Ama m ihe m na-achọ. Ah, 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 ah. Aa. Uruka. Ne dze blewu. Ɖu nuɖuɖu ablewu. Ame ɖeke mele nuɖuɖu ablem gbaku o le afi ya o. Nyitsɔ pɛ kpoe nètrɔ gbɔ tso Amerika. Meke nɔ mɔ kpɔm nɔ be nanɔ nu wɔm abe yevowo ene. Tɔnye mate ŋu asem o. Akpavi ya vivi ŋutɔ. Kpɔtɔ vi ɖe ko maɖu asevi nye o. Tɔdzi yi la ma enya akpavi ɖaɖa ale gbegbe. O tɔnye nu sugbɔ yi dom le Amerika. Menya. Eye lena akpa eye woɖanɛ na nye hã. Vɔa gake vɔa, ele be nàlé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋu. Late yi ɖe amedzro be xɔme afi yi ke ame ɖekpe mate ŋu akpɔ o loo. Nyemate lé ɖokuinye o. Elabe nuɖuɖu sia vivi. Mesum o. Ekpe ɖi ke. Ekpe ɖi ke. Ekpe ɖi ke. Meva ɖo fiavi nye le dɔ ame ɖo ɖa me. Yi ɖe Osanga ƒe aƒeme nava yɔe va nam. Netsɔ. Tɔnye nèkpɔa, meɖo la wɔm nana nɛ ku ɖe detsi wòɖa na mía ta. Oh, detsi sia. Akpawo vivi ale gbegbe. Esia wu ɖu mana. Ame ƒe dzume vivina. Abụ m nwa afọ, ama m ihe m na-achọ. Nwa Golibe. Ụwa asaka ife oriri Igbo kacha mma. Abụ m nwa afọ, ama m ihe m na-achọ. Rapụ n'ugbo ka m gwolibe m. Mexɔ se be nu ɖe sia ɖe le teƒe loo. Eye ma nu ɖe sia ɖe le teƒe. Fiavi ŋu ɖoka dzi be yeakpɔ ŋuti o. Ebe nava fi lae. Ɖo nu ka ŋuti? Mexɔ se be nu ɖe sia ɖe le teƒe loo. Alo akpa medze dzi nɛ o. Eɖu akpa kekeŋ kaka ɖi ɖo agba me. Ebe yeɖo nunana ɖewo yi ke kɔ ge yi le na wò. Nu yi ŋutia nu yi le ɖa nɛ wò ɖua do dzidzɔ nɛ. Eya medɔ ɖekakpui aɖewo ŋutɔ hã be nu va yi do dzidzɔ nɛ. Ne woea ye ma. Wò ŋutɔ nènya be ɖeko wòtrɔ gbɔ tso Amerika ma. Ɖe le ŋlɔ be awo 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 ekpe ɖi ke. Wòe zɔ yi ke nye hã mate do nɛ wòakpɔ dzidzɔ ako wɔm mele. Ŋutɔ hã egblɔ nam be na Amerika ƒe agbenɔnɔmɔ katã tsi kɔ na ye. Ɛ? Enyo. Nenye be nya le nenema, na ne míadzo azɔ. Nwa Golibe. Ụwa asaka ife oriri Igbo kacha mma. Abụ m nwa afọ, ama m ihe m na-achọ. Rapụ n'ugbo ka m gwolibe mgbugbo. Abụ m nwa afọ, ana m achọ obi ụtọ. Nna m mụrụ m, nna m mụrụ m, kpọọ m uru ka na nwa, ama m uru m na-achọ. Golibe. m na-achọ. Abụ m ada Igbo, ama m ihe m na-eme. Ndụ ndị ọcha mara m arụ tata, ọ mara m arụ. Nwa afọ ka m bụ, ama m ebe m si bịa. Ewo, onye agwazina m, abụ m nwa afọ, ọkwanụ nna m mụrụ m. Awudodo gba kple afɔkpawo le valizi sia me. Srɔ̃nye yi ɖe ge melia ye meƒle wo va na gake vɔ axɔ wo. Fiavi nye, enunana siawo do dzidzɔ nam gake vɔa. Nyemedza se nya aɖeke o. Nate ma dzo yi. Akpɔ nɔ kaka, fiavi nye. Mesɔ akpe o. Nane dzɔ lɔ woakpe ɖe nuwò. Ao, nye ŋutɔ mayi. Ihe m chọrọ ka m na-eme, ihe obi m chọrọ ka m na-achọ. Abụ m ada Igbo, ama m ihe m na-eme. Dzɔla. Fiavi nye. Gblɔ na ame yi ne le dzodoƒea be ne wòazu vi ɖe va nam. Enyo fiavi nye. Onye agwazina m, abụ m nwa afọ, ọkwanụ nna m mụrụ m. Eye nye ma omeka. Nye le te nɔm kpɔm ne ɖe agbe. Yi ke ne le asigbe velia nye ge. Ye ma, ne mi da asi ɖe ŋkeke ma dzia, aŋedoa le yiyi gbe na womu eke me fia. Yes. Ye srɔ̃ɖeɖe ƒe kɔnu la dze gɔme zi ɖeka. Enya ma nyɔ. Ŋutɔ hã, nya yi le gblɔa do dzidzɔ nam ale gbegbe. Nyawoa? Yes. Ne medzo le afi fia, mava gblɔ na tɔnye tsitsi mamlɛawo. Mayi mava gblɔ nya yi le gblɔ fia na wo. Enyo. Yes. Ye le gbesɔsɔ. Na lɔlelia, kpakple fiakukua ƒe ɖɔɖɔ. Ne le dzia míadze gɔme gbe zi ɖeka. Edzi dzɔm be mese nya ma. Yes. Na ne mele da ŋea na wo. Ok. Míado go. Alo? Mas. Ɖeke. Nu ɖe sia ɖe le teƒe. Madzi be nayi ɖe. Ok. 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 Mark, Mark. Cerveau ma dzɔ dzi nam ŋutɔ. Ok. Ok. Enu siawo metsɔ va le nye ŋkɔ me o. Nyemele eƒe ɖoɖowo me tso gɔmedzedze o. Ele be matrɔ numɔ yi nɛ. Ta menyɔ akpavi yi ke me nɛa, ye teƒe wòdi be yeaɖo nam. Edo dzidzɔ nam be salon yi mewɔ da ɖi na wòa, edo dzidzɔ na wò. Mena wo dzra eme ɖo abe ale yi nèdzi nɛ ene. Oh yes, tɔnye, edo dzidzɔ nam. Akpe nɔ kaka tɔnye. Tɔnye wo ŋutɔ nenye be mame compliqué menye o. Megahiã be nawɔ esiɔ ɖe. Salon gba kple fiasa me asu na mi xoxoe. Gake vɔa edo dzidzɔ nam. Akpe na wò. Zi ɖeka kea woɖu ka na wa. Woe zɔn va kaka wò ŋutɔ aƒewò me. Oo, tɔnye, tɔnye, megblɔ na wò be ŋkɔ nye tɔ Reka. Tafla Reka. tie nɔ nye yɔm nenema. Reka, Reka baby. Reka baby. Yes. Metrɔ ŋkɔ le Amerika. Ŋkɔ xoxo mɔ megali o. Azɔ metrɔ ŋkɔ. Nyateƒe, nenye be nènya nyikɔ ƒe gɔmea, madzɔ dzi na wò ŋutɔ kura be woayɔe nɔ ɖe bubu o. Mɔnu bubu aɖeke meli be woatsɔ yɔe tsɔ wu ale yi ke ŋutɔ woyɔnɛ o. Eƒe 81 ye nye gba kple nɔwò míetsɔ nɔ du hafi wodzi o. Amewo ɖi nu me gblɔ bena nyɔnuvi menye naneke o. Vɔa megblɔ bena ewòe nye ɖe sia ɖe yi ke meɖo. Ye mewɔ tiatia be maɖo ŋkɔ na wò be Uruka na ŋua. Yi gɔme nye be evi nye nu xɔasi. Eye nu ɖe sia ɖe yi ke ne le asinye fia, ewòe nye nu yi ke ne xɔ asi nam tsɔ wu. Akpe nɔ tɔnye, nèle veve ɖe na nye hã. Gaɖe moa meva sena veve be nɔnye dzo le gbɔnye kpata, nye ɖeka metsi anyi. Nèkpɔa, nɔ ƒe dzodzo kpata ma ƒe vevesesea nana be nyemedina be magatrɔ ɖe srɔ̃. Eye mewɔ tiatiam be manye tɔ nyui ɖe na wò le agbea me. Ye tae meda asi ɖe edzi be xɔlɔ̃nye vevia wòaɖo wò ɖo ɖe Amerika. Gama mea nàva ɖe eƒe ɖekakpuivi. Nenye be mate va emea, dukɔ nyo mava nɔ gbɔgblɔm be efia mele yi ke la va kplɔ yewo. Taflatse, do ŋkɔ nye ɖe dzi ne nada asi ɖe nya ma dzi. Gama mea nu ɖe sia ɖe woayi abe ale yi ke nye dzi. Tɔnye naneke metrɔ le nunye o. Ɖokoe miaɖe asi le nunye ne mawɔ. Nu yi la do dzidzɔ na ma. Ɛɛ, eze xoxoe. Eze xoxo be ne sɔgbe. Anye fiasi. Ya ta ɖe zɔn abe fiavi ene. Megavɔ le akpa ma godzi o. Menya nu yi wɔm melea. Nyemeganyi ɖevi o. Edo dzidzɔ nam. Ok. Zi ɖeka ke akpe nɔ ɖe salon soko yi ne wɔ na ma ta. Antuka, naviwò hã va. Ele dzodoƒea le nu ɖam ne mí. Menya. Yi ne nɔviwò yi fe nye wa, mele aƒea me la kpe ɖe ŋuti o. Abe kokoko ene. Ya. Menye nu xoxo ye wònye nɛ o. Antuka, yi nava kplɔe va kaka miava ɖoa, nu ɖe sia ɖe la sɔgbe. Enyo nɔnye, matrɔ va zã ɖe ya. Woable wo vinye. Fiaviwoe zɔn va. Akpe na wò. Enye nye ma. Nyemedzi be alɔlele ma wòadze edzi o. Enye la ke nɔ Amerika le egbea me. Ne menye ku ɖe ɖevi Uro Kamata o. Etɔnye ɖo ya ɖo ɖe Amerika gbã. Ɖo nu yi ŋutia, edze va ɖe fofonye. Azɔ yi ke wòva ɖo dzinye, nye hã mayi ɖe Amerika ma, etɔnye va ku. Gake vɔa, etɔ mewɔ nuɖeke titi nam o. Kpɔ. Wonyra ku ale gbegbe. Eye medzi be ɖe sia ɖe dome negblẽ kekeŋ. Fiavinye, negblɔ ɖe sia ɖe vɔ. Amenye vevie nenye. Amenye vevie nenye. Tadze me tɔdzi la ma yi ne tso Umueke ƒe fiadua mea. Eɖo tɔ tete kaka wɔ kɔmba kudom. Azɔ bɔlua le ka nye me be maƒoe. Tadze me nana asi nye neke. Manya me, matsugui, mafɔ tɔe, mazi asi nye dzi, matsugui kekeŋ. Afi ma ye wòanya nu yi tae menye sɔhɛwo ƒe tatɔ ɖo le fiadu ya me. Nu yi dzi meli ema eye mata wɔe ɖe dzi. Vɔa nyemedi be ŋkɔnye neze le numɔ me o. Eye nu ɖeka nenye be ɖoɖo wɔ te dze dzi na wa, va gblɔe nam. Nane manya nenye be le veve ɖea. Enyo, meɖo to nyama mekpɔ sese o. Míado go. Tukaɖa meli o. Míado go. Ozanga. Ɖuɖugbe, tutugbe. Eƒe yi ne ɖu doma, ne tugbe. Nu ka tae nètrɔ akpetea va yi ke metsɔ nu ɖeka teti le eme o? Medo tafla tse fiavi nye. Edzi nye meda asi ɖe edzi o ye. Ate ma trɔe ayi na ame yi ke le tsɔe va na. Tɔnyevi yi le asinye adze nunye. Nènya nu tovo tɔxɛ aɖe le wò ametia ŋu. Edzi nyuitɔe nènye. Akpe nɔ fiavi bubua. Gake vɔa mekpɔtɔ le dzi bim do elabe nèda le nye nyawo dzi. Nètsɔe be nyemenya nu yi wɔm mele oa? Tafla tse fiavi nye. Mele abe ale yi nèle susum o. Enyo kema la wɔ amenuveve sia nam. La ɖe mɔ nam ne makplɔ ye ɖe tɔ dzi. Yes! Medzi la tsɔ ŋku va kpɔ nu yi koe na be nènye ame tɔxɛ ɖo hafi fiasi ƒe gamenya la su. Ye tsaɖiɖi mɔ katã la nɔ te. Fiavi nye bubua. Efia gã yi nenye tɔ la wum nenye be va do dzesi be mekplɔ yi ɖe tɔ dzia. Ɖo ŋkui be Izemba be fia zã ga gbogbo ɖe hafi ɖo wò ɖo ɖa Amerika ma kple susu be nàva ɖe yeƒe ɖekakpuivia. Mate gblẽ numɔ da ɖi ava kplɔ tɔdzi yi la ɖo. Ɖo to mo zãga. Hafi ma yi Amerika, fi ya wodzim le. Wodzim le afi ya, aƒevie menye. Ŋkɔ nye yi metrɔ be Reka bebi ŋutɔ hã, dugãme ƒe nyawo nye. Ŋkɔ yi tɔnye ɖo na me nye Oroka na ŋua. Ye ta ŋutɔ nèkpɔe. Aƒevi dzidzi vavã menye. Ye ta tite mi dzo. Ụwa saka ife oriri Igbo kacha mma. Abụ m nwa afọ. Ama m ihe